chasing mountains I can't climb, holding out for heroes in the night. I find myself here in the dark. We learn to fight and learn who we are, but I am raised up to face the stars full of light. Możesz tak nawet nie dotykać, jeżeli już jest po. Jest też trochę presja, bo kolejka jest. No jest kolejka dziewczyn do makijażu. Dobra. Dziękuję. Proszę bardzo. Ja będę się śmiać, no, ale pęka. Ale i właśnie tego. Nie pękaj, bo nie pękaj. Nie śmiej się. No. Dlatego dzisiaj tak jest. Masz się śmiać. Ale wszystko to tylko było możliwe. Może oni mogą sobie jeger kojarzyć. Możecie tam wszystko poprzestawiać, nie? Już wszystko było przestawiane. Okay. Nie, na razie powiesz ją, ok? Na powiesz ją na... O mat, jaki elegancki. Jak chcesz, sobie tam ogarnię, nie zmierzy. Thank you.
kolczyki, grzebień. I gotowa. I pani młoda gotowa. A to są moje dwie siostry. Grażyna, jestem. Grażyna. Mój nowy. Grażyna. Już się znamy. Dzień dobry, Grażyna. Dzień dobry. Gosie. Rozpłaszczcie się, tu można sobie powiesić. A tutaj tata. Z seniorem rodzą się bardzo. A tu dziady. Panie, ej, deszcz pada? Robiło trochę, wiesz? Ale nie jest źle. Wiesz, kielicha. Jak tam płynkę, bo tu jest mniej. Ten jest mały. To dzisiaj. To jest super, to do mnie. Sam się bardziej trzymał. Ja się chyba bardziej niż powiem. Życia błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wszystkiego dobrego. Zdrówka. Błogosławię was na nową drogę życia w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Kolory. Góra serca.
always been the kind of thing that knocked me off my feet. Until you came and picked me up, I never really understood what people meant by wait and see. But now I'm seeing all the things that we could be. Oh, you and me. Tell me why love can't always be this easy. Time seems to stand still when you're standing near me. I've spent my whole life second guessing everything, but now I'm sure it's you that I've been waiting for. Some days when things don't go exactly how we planned, but I'll always be right there to hold you. I promise that I'm gonna love you as long as I can. Oh, with everything I am, just tell me why love can't always be this easy. Time seems to stand still. Syracydesa. Szczęśliwy mąż, który ma dobrą żonę. Liczba dni jego będzie podwójna. Dobra żona radować będzie męża, który osiągnie pełnię wieku w pokoju. Dobra żona to dobra część dziedzictwa i jako taka będzie dana tym, którzy się boją Pana. Wtedy to serce bogatego czy ubogiego będzie zadowolone i oblicze jego wesołe w każdym czasie. Wdzięk żony rozwesela jej męża, a mądrość jej orzeźwia jego kości. Dar Pana, żona spokojna i za osobę dobrze wychowaną nie ma odpłaty. Wdzięk nad wdziękami, skromna kobieta i nie masz nic równego osobie powściągliwej. Jak słońce wschodzące na wysokościach Pana, tak piękność dobrej kobiety między ozdobami jej domu. Oto Słowo Boże. Bracia, starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcąca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości. Nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy. We wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Oto Słowo Boże. Tak pięknie czytania dobraliście o tej żonie, która jest nagrodą, darem Bożym, ozdobą domu. To samo możemy powiedzieć o mężu. Przepisać to, co było do żony, tylko może parę innych słów pozmieniać, ale taka jest prawda, że jesteście dla siebie Bożym darem, że jesteście za siebie odpowiedzialni, że to jest wiodący temat waszego życia. Wasza praca zawodowa, zainteresowanie i tysiące innych rzeczy są tylko środkiem do tego celu,
abyście o siebie zadbali. To jest też wasza droga do zbawienia, do świętości. To jest wasza droga do wspólnej modlitwy, do wspólnej troski, do tego, abyście, żyjąc Słowem Bożym i modlitwą, kochali się pięknie. A Jezus powiada, nikt nie ma większej miłości, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przekazałem. To jesteśmy gotowi w imię miłości oddawać swoje życie. Człowiek tego nie wie, bo jeszcze w chwili próby nie sprawdził, ale o to się modli. Dlatego się przygotowuje. To przysięga, przyrzeka i z tą myślą nieustannie stara się. To wielkie zadanie, ale też zaszczytne. Niech ten zaszczyt będzie waszą radością. Niech ta miłość będzie programem waszego życia. Niech ta decyzja, którą dzisiaj tu przy ołtarzu podejmiecie i w związku z przysięgą małżeńską wyrazicie, będzie zawsze czymś, czego nie żałujecie, z czego jesteście dumni. Niech obrączki na waszym ręku przypominają wam i światu o świętości miłości, o świętości małżeństwa, o tym wszystkim, co przez pokolenia się sprawdza i prowadzi do ludzkiego szczęścia, do radosnego życia, co jest lekarstwem na choroby, pocieszeniem smutku, co jest źródłem życia, nawet kiedy człowiek słabnie. Popatrzmy na te małżeństwa wśród nas, które mają już swoje długie, długie lata. Ten początek, ten zachwyt, który w was obserwujemy, jakże on jest potem piękny w dojrzałych latach, kiedy już wiedzą, co w świecie jest ważne, co jest najważniejsze, kiedy dbają o siebie, kiedy potrafią do siebie wracać, kiedy myślą o sobie nieustannie, nawet bezsenne nocy. To jest podsumowanie życia. Nie ma niczego ważniejszego od owej miłości. Obyście kiedyś dożyli, dotrwali do takiego stanu, do tych zacnych jubileuszy i do tego świętego przekonania. Amen. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Michał, biorę Ciebie, Moniko, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i Wszyscy Święci. Ja, Monika, biorę Ciebie, Michale, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz życie nie opuszczę jeszcze śmierci. Tak mi pomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i Wszyscy Święci. Ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Moniko, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Thank you.
teraz miałem powiedzieć, że młody może pocałować małżonkę. I co teraz? W rękę. Wszystkiego dobrego. Viva!
take it too far. Now I dwell in the sand like a fish on land. But I'm deep, deep down on a bottom. Wielkie brawa, pierwszy taniec Pary Młodej. Wielkie brawa, drodzy Państwo, pierwszy taniec Pary Młodej. Rzuć to wszystko, wszystko co złe, co gnębi cię. Zostaw troski za sobą gdzieś i ze mną.
zobaczył go pan zbyty i pojadł co pisze, śledzik lubi pływać. Stały nały to a znieść, zarodzi się to rzecz. No i te siły, też rodzina, to jest siła.
Jeśli chodzi o kasę, jestem dobroduszny, ale tylko czasem musi płacić dług, bo jutro termin minie, więc jeszcze mnie nic, bo po prostu zginie. Show you how.